Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ci lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci Kuoth kɔn cuɔp cäŋ lɔ̱ŋädɛ kɛ kui̱c ɛmɔ a liak a te Kuoth. Ci lo̱c tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cä luny jɔk kä yɛ. Yɛn ji̱ maarä Kuɔth in gɔw. Ŋi̱i̱c te kɔn thi̱n ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn. Kä Sabbath School an kä bokdan, bok Joshua, bokdan ɛn gɔaa ɛn ci kɔn ŋi̱eec kɛ riet ti gɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn wä liak a tekɛ Kuoth kɛ ci kɔn cuɔp cäŋ ɛn bärɔwdiɛn kɛ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ däär. Canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth kä cikɛ gɔw kuɛ ruak kɛɛliw. Kɛ ci tha̱a̱ŋ i̱ tɔrɔ ti cikɛ guiir kɛ kuɛ tɛkɛ dak. Kɛ kui̱c ɛmɔ lo̱c kɛ ji̱ liak kɛn tɛth luaac kɛ ci lät kä kɔ. Ber kä tɛmɛ gua̱di̱n. Bi thokdä bi a tit gua̱di̱n kä tin ba lat. Bi tin ji̱n rɛy lɛpdä. Bi riet ku ka̱m raar kɛ gua̱a̱th ɛn go̱o̱r lɔcdu jɛ. Gua̱di̱n bi ruac ni ji̱n thokdä. Bi nɛy diaal tin bi te ti liŋ Kuoth bikɛ piɛth rɛy lo̱cnikiɛn kä bi a jakä ciaŋda. Bo̱thkɔ rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋädu liak kɛn a puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä cuɛ jɛ cu ran a nɔnɔ. Ɛn ram ruac kɛ jɛ jɛn ɛn nyumandun ɛ cim rɔ mat jɛ. Kɛ ŋi̱i̱c Sabbath School an. Ɛn Nyabuɔy Ji̱ Mith Dɛŋ gua̱a̱th in caŋ ta̱a̱ kä Addis Ababa, Ethiopia. Jɛn gua̱a̱th in palä Kuoth a thi̱n. Ɛ tha̱a̱ny ŋi̱i̱c kädan cɛ tha̱a̱ny ɣöö thöp kärɔ̱. Thöp kɛɛliw kärɔ̱ indeed. Kiɛ pal rɛy ro̱o̱l mi tekɛ ko̱r ɛ tha̱a̱ny mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thöpnidan kärɔ̱ ɣöö dee kärɔ̱dan thöp Kuoth. Jɛn gua̱a̱th in ci ŋi̱i̱cdan ɛ lat thi̱n kiɛ jɛn ɛn bi ciötdan ciök diaal ɛ ti ciök bärɔw mɛ. Jɛn banɛ jek ba nyɛl rɛy riɛn diaal ɛ ti amɛn ɛ pal rɛy ro̱o̱l mi tekɛ ko̱r. Ɛ wa dee kɔn ɛ pal gua̱nh diaal. Mi can rɔ thöp Kuoth bi pal bɛ cu te wanɔ. Amäni gua̱a̱th mi guic ji̱ ci rɔ dee lot. Bɛ rɔ yik lot kɛ ɣöö bi yik pal thi̱n amäni gua̱a̱th mi ril thi̱n mi tekɛ ko̱r bi yik pal thi̱n mi ci rɔɔdu ka̱m Kuoth. Thil mi bä pal mi bi jɛ lɛ pen. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn wa liak a tekɛ Kuoth. Ciökɛ dee kɔn tit kɛ wi̱c. Ɛ jɛn ɛ duŋdɛ ɣöö kanɛ go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ kɛ ba ti diaal ti mat yɛ bä. Dee kɔn ji̱ kä Mɛthiu ciök 6 bɛth 33. Dee kɔn ben kä paragraph ɛmɛ ɛ nhiamdiɛn kɛ ruac kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn paragraph ɛ nhiamdiɛn ɛmɛ. Kɛ jɛn tuŋ ŋi̱i̱c kädan bi gaan mani kɔn tin diaal ci duɔth jɔk bɛ kɛn kɛ wä nyal kɔn. Ɛn ji̱ jiök kɛn ɛmɛni ɛ wa tëëkɛ ŋuani ti banɛ ka̱m ti̱i̱t ti ci rɔ la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ti gaat Ithɛrɛl rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ca ya̱ckɛ. Kɛ gua̱a̱th ëë ci naath rɔ nyɔk kɛ ley kuäär ni Kuoth tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ɛ tekɛ rɛy rikä mi di̱i̱t. Ci Joshua car mi guɛckɛ ci rɔ dee lot ka̱n. Ɛn ɣöö ba ji̱ Ithɛrɛl cuɛl ɛ tekɛ muun ji̱ tɛr. Ɛ jɛn juɔk ɛmɛ tin diaal ɛ banɛ jek thi̱n kiɛ tin banɛ liŋ tin ci rɔɔdiɛn la̱a̱t thi̱n. Ɛ wa Joshua cɛ car mi guɛckɛ ci rɔɔdɛ lot cɛ car kiɛ cɛ ka̱n. Cɛ lar ɣöö ba gaat Ithɛrɛl ba kɛ kɛn diaal ba kɛ yi̱k cuɛl ɛ ŋot ɛ te naath muun ji̱ tɛr. Ɛ wa nɛmɛ ca guic cɛ rɔɔdɛ dee mɛ lot. Ɛ gua̱a̱th ɛ diɛn kua naath cuɛl thi̱n ɛ kä te naath ko̱o̱r kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan. La cuɛl kɛn gaat tiɛn tekɛ run 5 kiɛ tekɛ run 10 ti pay dap ɛ kɛn la cuɛl kɛ te ɣöö ba nɛy ti wuni ti ci di̱t ti lɛl ɔ kam ni ko̱r. Ɣöö bi Joshua la wä yian ni jɛ piny ɛn ɣöö ba naath cuɛl cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ci liɛŋdɛ cɛ bɛc kä gaat Ithɛrɛl. Ɛ jɛn rietdɛ nhiam ëë ci naath gäy kiɛ kä lɛŋ ɛmɛ. Ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk kä gaat Ithɛrɛl ci Joshua lat ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛ tiɛm caŋ bɛɛlɛ in thil thuɔp ɛ guic kɛn rɔ kɛ ji̱ tɛɛriɛn. Ɛ jɛn ɛ ba bal Bi kɛn gua̱a̱th ɛ bɛl kɛnɛ kɛmɛ romä bi kɛn ɛ yi̱k tim. Bi kɛn baal yi̱k la̱t. Cɛ gaat Israel ti wi̱cdiɛn yic bä ɛn ɣöö a te naath ko̱o̱r. Ca dee wä tiɛm ni cäŋ baalä mi thil thop. Kɛ ɣöö te naath gua̱a̱th mi cia jɛn gua̱a̱th ciɛŋädiɛn te naath ko̱o̱r guic naan rɔ kɛ ji̱ tɛɛr yɛn kä baal ɛ wä la̱t ni baal ɛ wa cɛ wi̱cdiɛn bä cɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ta̱th yi̱kä palä Kuɔth gua̱a̱th ɛ tɛɛr kɛn ko̱o̱r. Ɛ jɛn ba wä kɛ mi ta̱th kɛ yi̱k palä Kuɔth ni rɛy ko̱o̱r ɛ te kɛn ko̱o̱r ɛ jɛn ba yi̱k palä Kuɔth ba tɛth. Ɛ te kɛn ko̱o̱r nɔmɔ bä cɛ gaat Israel cɛ wi̱cdiɛn yic kiɛ cɛ naath wi̱cdiɛn yic ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee yi̱k palä Kuɔth dee wä tɛth gua̱a̱th mi te naath ko̱o̱r. Ɛ jɛn ba kɛmɛ romä ba yiath piny. Aŋot kɛn dor da̱ŋ bärɔw kä ji̱ Israel mundiɛn jek. Dor bärɔw kɛn kɛn mundiɛn jek. Ɛ jɛn ba kɛmɛ ba yiath piny. Kɛmɛ romä kualɛ yiath piny dee kɔn guic yiath piny ŋu nith kä thilɛ mun ŋot ɛ ka̱n mun jek te ni naath ko̱o̱r. Ci Joshua lat bä ɛn ɣöö ba kɛmɛ ba yi̱k yiath piny cɛ wi̱c gaat Israel bä cɛ yic. Ci Joshua yi̱k lat bɛ yi̱k lɛt in mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba kɛmɛ romä ba yiath piny ko̱o̱r ci naath bi pa̱k kɛ pal. I̱ ko̱o̱r te naath ko̱o̱r. Ti diaal ti kɛn dee kɔn jek kɛ jɛn ciök bärɔw, ciök ɛn bärɔwdiɛn kɛ kɛn tin ci rɔɔdiɛn la̱a̱t kä gaat Israel kɛ gua̱a̱th ɛ jäl kɛn kɛɛl kɛ Joshua. Mi nyɛɛl kɔn ɛ nyɔk kä ciök ɛ tit kɔn ɛ wi̱c ɛn ɣöö ca lar kɔn ɛ go̱o̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋ kä ba ti diaal ti mat yɛ. Joshua ŋäcɛ jɛn ɣöö riet ɛmɛ riet mi ci Kuoth ɛ lar kɛ ɣöö jɛn jälɛ kɛɛl kɛ nɛy ti ca riet ca kɛ tit. Ɛn ɣöö ba wä yian ni ti diaal ti piny ci gaat Israel ca rɛ kɛ ti dee wä tuɔɔk kɛ ɣöö te ni naath ko̱o̱r. Ɛn ɣöö dee naath cuɛl gua̱a̱th mi te ni naath ko̱o̱r guɛc kɛ jɛ ci mɔ dee rɔɔdɛ lot. Kä cuɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Amaar ka̱mä naath kɛ Kuoth. Joshua go̱o̱r ɣöö loc amaar, mar tin ci da̱k kiɛ maar ëë ci da̱k tɛr in di̱i̱t te kamdiɛn kɛ Kuoth. Go̱o̱r ɣöö loc jɛ thi̱n kä ɣöö luc ɛ Kuoth ɣöö kä kɔn ji̱ maarä. Ɛ jɛn guic jɛ ɛ ti na rɛy rikä. Ba gaat Israel ba kɛ yi̱k cuɛl. Kä ba gua̱a̱th palä Kuɔth ba yi̱k yiath piny. Ɛ ti na ni ko̱o̱r. Ɛ jɛn tekɛ riɛt ɛmɛ ci Joshua jek baaŋ riɛt ɛn kɛn ti diaal ti ci rɔ la̱a̱t ti. Jekɛ kɛ kɛ riɛt ɛ ca lar kɔn go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ɛ ɣöö ba Kuoth pal gua̱a̱th ɛn te rik thi̱n. Ca Kuoth bä pa̱r wec ti ko̱o̱r bi Kuoth bi yi̱k pal. Kä tha̱a̱ŋdɛ mɛn can jek nhial ɛn ɣöö pal rɛy rööl mi tekɛ ko̱r. Ba kɛmɛ yiath piny, ba Kuoth ba pal. Gua̱a̱th mi te ko̱r thi̱n ci gua̱a̱th palä Kuɔth cɛ bä bath. Ba ti diaal ti yi̱k la̱t gua̱a̱th mi te ko̱r thi̱n ci Kuoth cɛ bä kɛn ca pal. Bi thop kärɔ̱ kɛ liw in di̱i̱t. Ɛ jɛn bi tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nööŋ kɔn rɛy tɛɛkädan. La kɔn ɛ car ni nyin tëëkädan tin gɔw ti guic kɔn ɛ luɔrɔdan kɛ kɔn. Rɛy ko̱o̱r mi ci tuɔɔk kiɛ rɛy rikä mi ci jek. La Kuoth la ja̱ päl ruëëc. Ci kɔn Kuoth ɛ pal gua̱a̱th in guic kɔn ɛ te kɔn rɛy rikä kiɛ gua̱a̱th in guic kɔn ɛ tɛth lɔc kɔn. La kɔn Kuoth la kɔn a päl ruëëc. A warɛ tëëkä wurä min te kɔn thi̱n. La caran malɛ tek. Kä tin pɛth tin ci ciaŋ tëëkä kɛ yuɔr kɔn. Tin pɛth tin ci ciaŋ tëëkä kɛ yuɔr kɔn a wa kɛn tin la caran te thi̱n. Kɛ gua̱th ti ŋuan la kɔn a lo̱k rial kɔn thaani kɔn ni kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɔn maran nyɔk kɛ rial kä kɛ Kuoth. Wa ci kɔn a go̱o̱r ɣöö dee kɔn pɛth kɛ ɣöö dee kɔn rɔɔdan ma rial kä kɛ ɣöö dee kɔn maran luɔc thi̱n kɛ kuäär ni Kuoth. Ci kɔn a car. A wa mi te rɛy tëëkädan nɛmɛ. Mɛ ji̱n ŋäc jɛn ɣöö kɛ ŋun nhɔk tɔ̱ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee te rɛy tëëkädu kiɛ ŋun di jek ɛlɔ̱ŋ tɔ̱. Ti dee bɛl ni maaru kamdu yɛn Kuoth. Ciaŋ tëëkä gɔy tin ciaŋ tëëkä kɛ yuɔr kɔn ɛ kɛn guic kɔn kɛ nhiamdan tɔ̱. Ɛ kɛn guic kɔn kɛ dee gɔw ni kɛn. La kɔn cua päl ruëëc ɛmɛn a pal. Wa dee kɔn pal kɛ run waŋ kɛnɛ thiaŋ. Mɛni pal ji̱ cieŋ kɛɛl jɔɔc jɛ cɛn kɛ mi ci kɔn guic ɛ gɔaa rɛy tekä. Mi ci riilɛ kä cɛ thia̱a̱ŋ kɛ go̱r nyin tekä. A wa tëk ɛmɛ cɛ riil cɛ thia̱a̱ŋ kɛ go̱r nyin tekä ci kɔn a go̱r ɣöö dee kɔn la pal bä kɛ pal ji̱ cieŋ kɛɛl. La lɔcdan a go̱o̱r ɣöö dee kɔn tëkdan la̱th, dee kɔn go̱o̱r ni nyin tekä, ɛ kɛn dee kɔn wi̱dan la̱th thi̱n ɔ. Kä ŋotdɛ rɛy lo̱cni kɔn ni rɛy ji̱. Ŋäc kɔn ɛ, ŋäc kɔn gua̱th ti naŋ kɔn kɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛn nɛy ti nhɔk kɔn kɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, jɛn duɔ̱ɔ̱p lɔrɔ ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn thaani, kɔn thuk kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ ci kɔn thaani kɔn dee lɛ thuk baŋ dee kɔn kɛ thuk, kɛ tin gɔw kɛ kɔn. Kɛ tin gɔw kɛ Kuoth, kɛ kuääran ni Kuoth. Ci dee gɔw ni ɣöö dee kɔn thaani kɔn ŋa̱r ŋa̱r baŋ rɛy tekä mi ci riilɛ, mi ci bɛc tekä bɛcɛ. Kɛ go̱r nyin tekä tin cɛ yuɔr kɔn. Nyin ɣɔaa diaal ti dee kɔn thaani kɔn. Dee kɔn ka thuk kɛ Kuoth. Ca nɛn ɛn kä gaat Ithɛrɛl. Guic kɛn ɣöö dee tin naath ko̱o̱r. Ci dee tin naath ko̱o̱r wa pal Kuoth. Ci Jacua lat ɛn ɣöö ba Kuoth ba yik ta̱th yik ɛn rɛy ko̱o̱r. Amäni kɔn bä rɛy bɛc tekä. Min canɛ jek rɛy thaani kɔn tɔt ti banɛ kɛ ka̱n kɛ Kuothdan. Kä banɛ nyin tekä guic ɛn ɣöö nyin ɣɔaa ti banɛ kɛ guic ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Bi kuääran bi lɔcdɛ kɔ̱a̱c kɛ kɔn, bɛ kɔn ka̱m tin diaal tin go̱r kɔn kɛ. Ɛ jɛn lar ɛ jɛ mɔ kɔn go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Mo̱o̱ kɔn ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Mo̱o̱ kɔn wä go̱r ti diaal ti kɛ nyin kɔn. Kɛ ɣɔw mɛ kɛɛliw ci Kuoth ɛ cak ɛ la duŋ ran. Cɛ raan cak ɛ la kuäärä. Yär dukɛ jɛ ɛ jɛn ku la gɛm di̱i̱t ɔ kiɛ jɛn la tɛrɔ kamdu yɛn ɛ Kuoth. Kä jɛn la tɛrɔ kamdu kä ruaadu. Ɛn bi nyoth ni ci ciaŋ tekä du ci yar. Kä kui̱c ɛmɔ dee kɔn wa liak a tekä Kuoth. Canɛ go̱r ni ciaŋ tekä mi gɔaa. Ti diaal ti kɛ nyin kɔn bi kuäärä Kuoth kɛ mat kɔn tin ŋäcɛ gɔw kɛ kɔn bikɛ ka̱m kɔn. Kɛ ɣöö thilɛ riet mi jiök raan ni kɔn go̱o̱r nɛmɛ päl nɛmɛ ɣöö ŋäcɛ ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱ri ti ci rɔɔdiɛ lot. Ɛ jɛn ku Kuoth kɔn lɛ jiök kɔn go̱o̱r ciaŋ kuäärä Kuɔth. Kɛ ɣöö ti ŋäcɛ ɣöö ti go̱o̱r kɔn kɛ rɛy ɣɔaa bi kɔn kulɛ ba̱ny jɔk. Canɛ kɔn go̱o̱r ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋ kä ti diaal ti kɛ nyin kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn wa liak a tekɛ Kuoth ci ŋi̱i̱cdan thuɔ̱k. Ɛ kɛn ti tɔɔt ti mäni kɔn diaal tin ti duɔth jɔk bi kɛn kɛ la wä la̱t kɔn. Canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth kä cikɛ gɔw kuäär malä kɛ cikɛ kɔ jakä liŋ kɛ päl piny kä ci riɛt ku ti cikɛ puɔth gua̱di̱n. Bikɛ moc liɛŋ riɛn iku ni diaal liɛŋ kɛ bikɛ piɛth rɛy lo̱cnikiɛn kä bikɛ jakä ciaŋda kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛ ji̱ jiök a liak a tekɛ ji̱. Ji̱n mi ci nhial kɛn piny cak lo̱c kɛ tɛth kɛ cukɛ ka̱m liɛŋ riɛn iku bo̱thkɔ gua̱di̱n. Liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä ciöt Yecu raan Nadharɛth inɔnɔ.